Naseng gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang almarhum, akko siminggu nappaki siruntu, siminggu toni lo doangki salama. Ya pale narekko siuleng nappaki siruntu paimeng, siuleng toni lo doangki salama. Yakko sitaung nappaki siruntu paimeng, sitaung toni lo doangki salama. Menurut gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang almarhum, ku 10 taung nappaki siruntu, 10 to taung melo doangki salama. Kanja'na idi padatta selleng, batena ero nabitta matro. Ih, makkeda mati, sibere sellengki ku siruntuki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Udkhuluha bisalamin amin. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak dan Ibu yang sempat hadir pada malam hari ini, kita sudah memasuki malam kedelapan. Alhamdulillah. Iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, teppajai nawereng atanna iya engkae mateppe. Nasaba iyako dalle, hadirin sidang jamaah, naleng maneng atanna Puang Allah Ta'ala. Ko dalle, siapapun saja, nareng maneng Puang Allah Ta'ala dalle atanna. Tapi ku teppe, de tu nasembarang. De nasembarang naleng Puang Allah Ta'ala. Jaji itu, hadirin sidang jamaah, nappi tu ro Puang Allah Ta'ala mangolli, "Ya ayyuhallazina amanu." Bettuanna iyaro, sininna tau mateppe'e. Tau mateppe'mi tu naolli Puang Allah Ta'ala. Apa benengnge Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ya ayyuhan nas," bettuanna, sininna rupa tauwe. Tapi de, iyaro Puang Allah Ta'ala makkedami, "Ya ayyuhallazina amanu," sininna tau mateppe'e. Jaji ko tasengngi aleta mateppe, pegau'i sempajangnge, hadirin sidang jamaah. Itu pun tarawewe pemeng. Tarawewe ka duang rupa. Engka malai arua, engka to mala 20. Tentu iyaro appalanna, hadirin sidang jamaah, silaingeng. Iye. Pada-pada ga iyaro di 8000 sibawa di 10.000, iyarega di 20.000. Jaji, narimakkuannanaro, iyanae uleng ramalangnge ko tullei, tapparengngiwi. Aja taccualingngi nasengnge toriolota. 242 wali-waliwi. Makkeda magi. Apa iyanaro nak makkeda, akko ritai, tennyekko bawangngi. Moko Sengkang. Mega irita ero arua raka bawang nala. Messu'i pole ku masiji'e, maccarita mato bawang koro saliwenna masiji'e. Selesai 20, kamopi maccarita koro saliweng. Itu sia-sia bawang, kan, saya. Magi usah tendang monroki malai 20. Supaya iyaro appalanna kasi salai matu. Itu hadirin sidang jamaah. Jadi, hadirin sidang jamaah, pada malam hari ini, iyaro melo e riaccara massi ri seseta, ya pallebbangeng, judulnya anak-anak yang menulis adalah hak muslim terhadap muslim lainnya. Ya. Hak muslim terhadap muslim lainnya. Hakna sellengnge lao ri padanna selleng. Jadi itu idi sellengnge, de tu taselleng bawang. Engka hak-hakta lokka ri padatta selleng. Iyanaro narampe Nabitta ko haddese'e, hadirin sidang jamaah, makkedai haqqul muslim ala muslim. Hakna sellengnge lao ri padanna selleng khamsatu. Siaga ero? Limang rupa. Jadi, iyewe biasa de nisadari aleta. Nah, karena magani, iyaro hakta biasa de nipakessingi ko padatta selleng. Aga iyaro naseng Nabitta, hadirin sidang jamaah, hakna sellengnge lao ri padanna selleng, nomoro seddi, raddus salam, menjawab salam. Bali bere sellengnge narekko ibere sellengiki nasibawai madeceng. Jaji ko makkedai siji selletta, "Assalamualaikum," baliwi ri gaukanna makanja to makkeda, "Waalaikumsalam." Ko bale de tu leppa terui, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Akkeda bani, "Waalaikumsalam." Itu. Jadi, iyana riaseng bali bere selleng ri gaukanna makanja. Nappa memang mabbere sellekki sunna, tapi iyaro balingenna bere sellengnge wajib. Batena iyaro Nabitta ro maturukekki ro, hadirin sidang jamaah. Makkeda padatta selleng harus ko siruntukki, sibere sellengki. Apa makkedai, aga je gunana iyaro bere sellengnge? Gunana bere sellengnge, hadirin sidang jamaah, narampe gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang almarhum, iyanaritu bere sellengnge pappassalama ko padatta selleng. Iya, pappassalama ko padatta selleng. Contoh, iya ku iya essoe to siruntu mabbere sellekki, "Assalamualaikum," apalagi ku jama tangekki. Arega siruntu bami to sita, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Naseng gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang almarhum, akko siminggu nappaki siruntu, siminggu toni lo doangki salama. Iya pale narekko siuleng nappaki siruntu pemeng, siuleng toni lo doangki salama. Iya ko sitaung nappaki siruntu pemeng, sitaung toni lo doangki salama. Menurut gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang almarhum, ko 10 taung nappaki siruntu, 10 to taung melo doangki salama. Kanja'na idi padatta selleng, batena ero Nabitta maturu. Ih, makkeda magi, sibere sellengki ko siruntuki. Itu hadis jamaah. Iyanaro ite kanja'na bupa'na, iyanaro na makkeda, iya ko siminggu nappaki siruntu, siminggu to nelo doangki salama. Iya ko siuleng nappaki siruntu, siuleng to nelo doangki salama. Iya ko sitaung, sitaung to nelo doangki salama. Ku 10 taung, 10 to taung nelo doangki salama. Coba gare bandingkangngi bara'e, ko siruntuki. Aga napa, aga tu bawang napau ara'e? Makkeda, "Good morning, sir." Itu. Bettuanna ero "Good morning, sir," selamat pagi. Iya tu bawang ele-ele lo doangko salama. Iya ko raweng urusunnya lemo. Itu. Na idi sellengngi ko ibandingkangngi. Sibere sellengki. Jaji ko mabbere sellekki, "Halo, assalamualaikum." Jaji ibu dan bapak, tapabbiasai aleta mabbere selleng. Apa magai gunana bere sellengnge sianrupa iyaro, hadirin sidang jamaah. Ko natalafongiki, engka tau talafongiki. Iya, apa iritani asenna koro manessa je makkeda silaotta e, anggotata e. Ih, akkeda bawang, "Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tappa makkeda to tolene, "Waalaikumsalam." Tapi iyamiro bawang, nasaba biasa idi makanja bateta mabbere selleng, iyaro to baliengngi sabanna cuekmi. Ih, sabanna cuek. "Halo, assalamualaikum." Alam. Aga lam? Ih, itu hadis jamaah. Aga bettuanna ero la. Jadi ko iyana massu adanna ro gurutta, makkeda nasaba pappassalama, mukammairo ko sitaung nappaki siruntu. Iyaro nakko ibandingkangngi bara'e, makkeda, "Good morning, sir. Selamat pagi." Iyatu ba elene lo doangki salama. Siruntu siki pemeng akko rawengngi, "Good afternoon." selamat sore. Iya situ bawang arawengnge nello doangki salama. Ko wennini, pasalama alemu. Itu kanja'na iyaro idi padatta selleng hadis saja. Jadi, iyana. Yang kedua, fubiasangngi iyaro bali bere sellengnge ri gongkana makanja. Iyarega fubiasangngi mabbere sellengnge ri gongkana makanja. Fakkatottu tau, ko mabbere, manuni mattelepongnge, "Halo, mulaikum." Aga bettuanna mulaikum? Akkada bano mulaiwu. Malekka to mabbere selleng, "Halo, mulaikum." Itu, ibu dan bapak, yakko mattelepongngi wijatta aga, yakko Juppandang, kaki idi kumanye, usahakan pakessingiwi, "Halo, assalamualaikum, Nak." Iye. Iya itu anakta ko makanja tu didikanna itu anak, makkada to tu, "Waalaikumsalam, Mama, waalaikumsalam, Bapak," agar kanjana. Itu, apa kametto tau itelefoi ko anakna. "Halo, magasi ko je mattelefong?" Agar. Dessa nak bere selleng. "Halo, magasi ko mattelefong?" Aro. Jadi itu hadis saja mah. Engka to tu burane, tapi tanya kue. Iya, ku Wajo. Makanya magi. Iya. Wi, iya ko benena telefongi, tappa deje nak bere selleng, temmakkadana, "Halo, he, magasi ko je makna muattelefong, natelli je kaku, magasi ko." Nasedde je, "Bapak mattelefong to, Mak, sah." Ai, jadi mutuli mattelefong, ita. Ero, tapi ko becakna mattelefong, ko becakna mattelefong, windo kanja apa? "Halo, assalamualaikum, sayang." Ih. Aga dia yaseng becak, Bu? Bene cadangan. Awi, ndo. Yarega Ibu Ica mattelefong, "Puang, Puang. Halo, assalamualaikum." Kata ya rononna, ikkona. "Halo, assalamualaikum." Wah. Iyaro Ibu Ica istri cadangan. Masya Allah, ko mattelefongi Ibu Ica, wi, kanja apa, tapi ko benena telefongi, la ilaha, magasi ko je muti mattelefong, makna natalleka. Awe, itu hadiri sidanya. Fubiasangi. Iya, iya makanja hadis saja, ma. Jadi ini ibu dan bapak. Dan itu naro gunana ro bere sellengnge. Aga fi gunana bere sellengnge? Iya tu, Bu, Pak, gunana bere sellengnge, apalagi ko makkekkuangnge mega tu tau mattelepong lo mattipu, tipu-tipu. Iya. Jaji gunana bere sellengnge, insya Allah ko namasemokki Puang Allah Ta'ala, ko di, namu de tissengngi tappa abbere selleng bani, tapi pannessai. Agannai pannessa, iyaro alepu'na ro. Halo, assalamualaikum. Insya Allah, ko napelo Puang Allah Ta'ala, de natipuki. Iko namaseki Puang Allah Ta'ala, de natipuki. Pannessaki ya, ero makkeda, "Halo, assalamualaikum." Aga bettuanna ero, aga ro hadis, Allah. Assalamualaikum. Insya Allah ko napelo Puang Allah Ta'ala, de to tertipu. Na biasa ko lo manu kita pa, namatika bawang mi hadiri sidang jamaah itu. Itulah gunana bere selleng gitu. Iya, jaji ero pakessingi wi. Apalagi gunana bere selleng hadiri sidang jamaah, udkhuluha bisalamin amin. Aga ero hadiri sidang jamaah, ku to melo tama bolata, naseng Puang Allah Ta'ala, abbere sellekki tama ku ilalenna bolata, makkeda magai, iya kutu ilalenna bolaewe, kan engka ji kutu. Yang iyatu jingnge hadis saja kan dua rupa. Ada jin Islam, ada jin kafir. Tapi ko mabbere sellekki tama ilalenna bolaewe, ilalenna bolaewe hadiri sidang jamaah, insya Allah, ero jin kafir e onna ku ilalenna bolae, lari messu. Nasaba magi, metau iku bere selletta. Na mega tu tau deje na bere selletta tama bolana. Pappada mami olokolo e tama bolana, tappa tama bawanni. Itu hadiri sidang jamaah. Jadi ini gunana itu bere selleng itu. Selanjutnya, paimeng ko losiki tama kamara'e. Ko loki tama kamara'e, abbere sellessiki. Iya, abbere sellessiki tama kamara'e. Nasaba mai ko mapettang. Apa engka tojji ku tilala tu, abbere selleng bawanni tama, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jaji tamaki bolaewe, abbere sellekki. Nasaba mage engka tu jing hadiri sidang jamaah. Nappa gurutta makkedaewe, pura wengkalinga nabicara gurutta, wekka 40 mokki bawang essona hadiri sidang jamaah, toli mabbere selleng tama ilalenna bolata, insya Allah pasti kelainan keadaanna rumah tanggata. Artinya ero pasti ada perubahan. Ri sesena dalletta aga naseng gurutta itu. Abbere sellebani tama, insya Allah. Dan hadirin saja, demi tu naccue jinge tama. Nappi tiro to riolota, engka tu lego-lego tuli nebbu. Iya, itu lego-lego itu, tengngi tu makkeda lego-lego bawang itu. Iya. Loi jokka to rioloe, leppa jo tudakku lego-legona. Pakassingi parengeranna. Mabbere selleng nonno ku bolana. Itu ada saja, Mas. Napaguru maneng itu riolota, iye. Makkeda ibu dan bapak, akko loki jokka-jokka, tarulah mabela-bela, nah, taru mabela-bela. Abbere sellekki nonno pole bolata, kaki kanan nonno, kaki kanan aje atautta mallai tangga pertamaewe. Nappa mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Losiki pale matu mallatane, Pak, bangsana ku bola batu, kan de gaga denena. Tappa assubame pole ku bolata, tapi koloki hadiri sidang jamaah, yewe agguru pole ku neneku ye. Iye, aga hadiri saja jamaah. Insya Allah, ko nafelo Puang Allah Ta'ala, iyaro kokka tajak-tajakki aga. Insya Allah, ko nafelo Puang Allah Ta'ala, de najaji nanuki. Tapi iyanaro makkeda tu toriolota, pakessingi parengerammu, bo, iya pale ku de gaga addenetta, loni malla tanae, aji atautta tapake mallai, akkadaki uniakengngi mallai tanaewe, wa upasialla manengngi anu meloe mappejajja ri iyya, baik pakkira-kira tolino, pakkira-kira setang. Insya Allah, abbere sellenni, allai tanae, ko nafelo Puang Allah Ta'ala jokkani. Iya pale ko engka tajaki, insya Allah ko nafelo Puang Allah Ta'ala napajajikki akkattana. Itu. Jadi ini gunana bere sellengnge agaro. Nappi tu toriolota hadisan. Na iyaro naro, itu toriolota ko engka sipole, asal engka sipole, lepas situ jolo ko lego-legona, de naterutama. Nappa fa nengka tu jing maccueriki. Asal poleki messu hadiri saja ma engka jing maccueriki. Iyanatu ko to mabbere selleng tama ku jing kapere maccueriki, to mabbere selleng tama, tappa de najaji tama alena. De najaji tama alena, messui. Inilah gunanya salam, beri salam hadirin sidang jamaah. Masuk dalam rumah, ya, masuk dalam kamar, gunana bere sellengnge. Agapi gunana bere sellengnge? Kato tu biasa naseng te makkeda masetang-setang. Engka onrong masetang-setang. Abbere selleng bani hadiri sidang jamaah. Iye, abbere selleng bawanni lalo kutu. Makkeda te engka masetang-setang, bo, kuro mapettattoni, masetang-setattoni. Abbere selleng bani labe, nappa taperrengngi. Iye, ajakka. Mabbere selleng matokki, nati cakkitte-kitte matokki. Di, yakinni, insya Allah. Iya, ti makkeda ke, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Aja, atterru bawanni, bette'i, nasengnge tauwe. Itu hadiri saja jamaah. Iyanatu gunana bere sellengnge. Cuman hadiri sidang jamaah, iyanaro nak makkedawe, de tosi tu bangsana WC we, WC we, de tosi tu naweddikki mabbere selleng tama WC we. Iya, de to naweddikki mabbere selleng tama WC. Makkeda magi, ada khusus doanya masuk WC. Itu hadiri saja jamaah. Tapi iyaro ko de natullei bacai farello asana doa masuk WC, abbismillah bawanni, timpai pintunna WC, nappaki tama iyaro. Iye. Tapi aja na tabbere selleng tama. Iye, saba tanya jurusanna koro. Iya. Bismillah bani, timpai pintunna WC. Hadirin sidang jamaah, wengngerangngi gurutta. Gurutta, iga senna gurutta biasa wewa silong jokka kuewe ke sikola, hadirin sidang jamaah, kue As'adiyah, asanna je. Ada sekolah di sini. Kama kada te, kama seta-seta kuro. Engka tonga, ada. Itu aja sibawa ka gurutta. Iyaro gurutta wettu ero, loi tama teme akkoro WC we. Engka ningkalinga, pas lo itimpai, engka ningkalinga koro ilaleng makkeda, "Iya jolo, pappada engka uwe tabbe." Ih, pappada engka. Jaji iyaro gurutta soro jolo tudang, apa nasakkaje tau ilaleng. Na iruntuni kepala sikola, "Magi pung loki maga?" Kede, "Loka teme," kede. "Madi tatama pale naseng, engka po, engka tau kilaleng kau na makkeda, iya jolo, nasa de tu gaga po." Sah, engka to, engka, de gaga po. Tamani, de gaga. Ih, sisenna timpa, bismillahirrahmanirrahim. De to gaga tatang. Itu ada saja. Jadi nih, aga ero ri sesena Bapak dan Ibu, nappaguru gurutta Gunawas. Gurutta Gunawas Bintang almarhum. Cuma ceddi mi tu bawang, iyaro ko WC ta, Tare lampu, fatututtui mappamula-mula wenni lettu ele. Namu balong lima mawa, i, tafatututtui lettu ele. Apa katotu tau de kusekke. Balong lima wa nafake koro. Nafato kolo tama, messusi narennesi. I, makkeda gurutta, usahakangngi patututtui lettu ele, namu balong lima mawa, bangkang macakkai. Coba gare hadis saja, ma. Tulle mopaga kira-kira matu patui roko nakennani jamba-jambang. Iya, tulle mopaga patui roko nakennaki jamba-jambang. Ais dena, coba gare tamel na WC we, rigongkana hadiri sidang jamaah mapettang, magele-gele iya tu lekketa. Nasaba makkedai gurutta, iyatu atu aga sennero kalebbonna ro kolose'e nonroi teppa kotoranta itu, akku tu nonroi jing, kutu nonroi jing, hadiri sajama. Jadi, iyanatu kongka tau nakenna lasa ku WC, hadiri sidang jamaah, akko de namate, cacat seumur hidup. Itu bahayana itu ku WC itu. Jadi, narimakkuannanaro, fatututtu inaseng gurutta itu lampunna WC we. Nappa, namu balong lima mawa bawang. Iya. Naro fana magi engka jikku tu hadiri saja. Tapi salah, narekko makessi parengngeratta, tama ilanna WC, messu itu hadiri sidang jamaah. Jadi, narimakkuannanaro, ini ibu dan bapak, gunana nabbere sellengnge ri sesena iye wennie yaggurui, insyaallah subuhpi narisambungi hakna sellengnge lao ri padanna selleng sesana hadiri sidang jamaah. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Kalau bila itu wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patu-patukengngi ri sesena sempajang berjamaah ri masiji'e. Nappi ro Nabitta makkeda makanja ladde kukkuki masiji'e mabberejama, nomoro seddi mannessai natarima Puang Allah Ta'ala appalanna. Yang kedua, pura engkalinga nabicara Gurutta Kiai Haji Abdul Malik almarhum, iyaro Puang Allah Ta'ala akko napaturungngi pammasewe tassejje kampong, akko masiji'e monro nataro Puang Allah Ta'ala, akko masiji'e monro napaturung. Iyaro ko napaturungngi pammase siddi kampong, akko masiji'e monro napaturung Puang Allah Ta'ala. Niga nabbage-bage matu iyaro pammase engkae napaturung Puang Allah Ta'ala ri tujunna masiji'e, iyanaro tau engkae tama ri lalenna iyaro masiji'e tuli mabberejama. Nappi tu makanja ladde kukkuki masiji'e mabberejama, hadirin sidang jamaah. Jadi memang naro apalagi iyewe ramalangnge. Apa kata Nabitta, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan." Benengnge nissengngi je ummakku appalanna, naifitangngi appalanna ilalenna bulan Ramalang, na dena gaga naloreng bulan lain, naloreng maneng mani bulan Ramalang mammessang. Onro ladde'na itu appalanna tu lalenna uleng Ramalang. Jadi rugi memangngi tauwe narekko naratte uleng Ramalang, nanti napakkiguna madeceng hadis. Inilah. Itulah hadis sidang jamaah. Narimakkuannanaro sambungiwi caramata onna wenniwe ri tujunna hakna sellengnge lao ri padanna selleng. Purani irampe onna wenniwe seddi, iyanaritu raddus salam, menjawab salam, baliwi bere sellengnge ri gongkana ibali nasibawa madeceng. Nasaba gunana pappassalama parelluang padatta selleng, ko sibere sellengiki, inaro makkeda ko sitaung nappaki siruntu, sitaung to elloangekki salama, iya bale naseng gurutta ko 10 taung nappaki siruntu, 10 to taung nelloangekki salama. Ai, nappi tu makkeda Nabitta, aja muabbonga-bonga, aja muaccule-cule, baliwi ro bere selleng, bere selleng kita. Itulah hadis yang mani, nasaba makkeappalangngi. Yang kedua, mappassalamai padanna selleng. Itu yang pertama. Yang kedua, hakna sellengnge lao ri padanna selleng, wa iyadatul maridi. Naseng Nabitta, hakna sellengnge ri padanna selleng, wa iyadatul maridi, menjenguk orang yang sakit. Siaraiwi engka siji selletta malasa. Napaguru ladde Nabitta iwi. Apa makkedai, purai kede harampe gurutta, makkedai ero Nabitta, nalorang ladde'i cellengi padatta selleng narekko engka malasa, baik ri bolana makkutoparo ri rumah sakit. Nasaba nigi-nigi naseng Nabitta, jokka siaraiwi tau malasae, kunjungi padanna umma selleng malasa, yokirengngi 1000 deceng ri malaika'na Allah Ta'ala. 1000 deceng, jokkami ro bawang mitai padatta umma selleng tau malasa. Apalagi iyako iyaro yala ampena Nabitta. Jokka siaraiwi bali bolana malasa. Nah, karena iyaro Nabitta, hadirin sidang jamaah, pole massempajang subuh, na podangngi Mamutta Khadijah, makkeda engka gatu wedding dibeppa-beppa. Makkeda manappa tamakkutana, suro Allah Ta'ala beppa. Makkeda Nabitta, lokka siaraiwi bali bolae malasa. Jadi ero, padahal hadirin sidang jamaah, ero nabbali bolana ro Nabitta. Iyanaro bali bolana Nabitta, tania selleng tuli jokka jambangi adelenna Nabitta. Tuli jokka jambangi adelenna Nabitta. Wekka tellu ero, tellu subuh ero, tuli mapella mopi ero agaggewe nallani Nabitta. Tapi de'gaga napau. Genne'i patassubu, de'ni gaga. Makkeda Nabitta, "Magi de'gaga langganakku?" Ni magi de'gaga langganakku. Jadi pole Nabitta massempajang subuh, napodanni Mamutta Khadijah, "Gaga tu wedding dibeppa-beppa." Makkeda manappa tamakkutana beppa, naseng, "Lokka siaraiwi langganakku." Apa de'ni gaga. Jadi ero hadirin sidang jamaah, ro bali bolana Nabitta tania selleng, jokkani Nabitta tiwirengngi beppa. Tasseleng. Makkeda, "Suro Allah Ta'ala, taddampengekka. Iya tu tuli jokka jambangi adenetta." Makkeda Nabitta, "Justru iya tonaro ujokka mitaki." Makkeda, "Magi de'gaga langganakku?" Makkeda iyaro na tau malasae ro tania selleng, suro Allah Ta'ala, magi kissakka malasa? Makkeda Nabitta, "Na becce mo malasa, kamomo jambangi adenekku." Itu hadirin sidang. Becce mo malasa, kamomo jambangi adenekku. Tapi Nabitta makanja atinna, jokka siaraiwi. Itu hadirin sidang jamaah. Nah, payaro ko itiwirengngi tau malasana, hadirin sidang jamaah, isiaraiwi tau malasae, itiwi-tiwirengngi anre-kanre naseng Nabitta, usahakangngi iyaro weddingnge nanre silalona, malammae nemma. Iya, itu hadirin sidang jamaah. Bahasana itu agar-agar, kamu anja itiwireng. Cenga mita balkon rumah sakit, apa? Tapi mega tau hadirin sidang jamaah. Tau malasa, dua rupa bawang natiwireng, misalnya ini malah alasanna, tapi manre-anre mua. Iya, aga namo kaki tu mita ka, naseng tiwireng, oh, iyaro tapoji manre, naseng aga, wi, natiwirengngi putu pesse sibawa sanggara peppe. Tau malasa, itiwireng putu pesse, nenreki memang pesse. Nappa natiwireng. Nanre ni, maka poji ladde manre putu pesse. Sisenna pura nemma, biasa magatti nemma, magatti mellau nang wae. Ih, nasaba mate. De nulle memma, makkatenni mani ko bessinna ranjang rumah sakit nappa nemma. Nappa girinni tayaronna aro to tiwirengngi nasahae, lo ko gempuno, ko lo gempuno, kalau ko patuoka. Apa itu hadirin sidang jamaah? Inilah, gangkanna ero Nabitta, loi lisu, loi lisu, nello doangeng, najabu-jabu. Iyaro bapak guruna Nabitta itu kalau jokka mita tau malasa, aku loki magasana, lesuna, ijabu-jabu, ikuat ini, iseppu-seppungi, iseppu-seppu. Aga iseppu, iyanatu namu Suratul Fatihah. Namu Suratul Fatihah. Makanya nanti, iyatu Suratul Fatihah hadirin sidang jamaah, itu indokna akorangnge itu. Aja tacoba-coba, maka alhamdulillah aja. Mati. Iyanani pura nakurang iyewe anak gurunna Nabitta. Ummatna Nabitta, anak gurunna Nabitta. Iya, makanya magi, siappangngi macceku Nabitta, iyaro bawang Al-Fatihah nagguru. Iyaro baca Al-Fatihah nalettu Nabitta. Gangkanna temme'ni nasedding suratul Fatihah, melo barang misi ko Nabitta lisu. Di, melo barang misi ko Nabitta lisu. Wettunna lesu, hadirin sidang jamaah, malalemmi, de nulle ratte kamponna. De nulle ratte kamponna. Terpaksa leppang mabbenni ku seddi kampong. Iyaro naro gurunna Nabitta. Gangkanna magi nengka irissengngi makkeda anak gurunna Muhammad. Anak gurunna Muhammad. Nakoro kampongnge engka tomatoa kamponna tauwe maladde lasanna, sibungenna malasa degaga dottoro melo sicocok, degaga obat melo sicocok. Gangkanna magi nengka ero anak gurunna Nabitta leppang kuro nasaba mabbenniwi, de nulle ratte kamponna kasi narapi wenni kuro. Irisseng makkeda anak gurunna Muhammad, jokka tanaiwi. Makkeda, "He, jokka tanaiwi. Anak gurunna ki Muhammad ki." Makkeda, "Iye, anak gurunna ka." Makkeda, "He, loka bale kasi melo tulung." Makkeda, "Aga?" Makkeda, "Engka tomatoa kampotta kuroe, ittana malasa, 10 taunni malasa, degaga obat ni sicocok, degaga pabbura ni sicocok. Ih, degaga dottoro ni sicocok. Tatulung maneng kasi, lokka ki manuka saba-sabaki ka." Ih, makkeda ro anak gurunna Nabitta, na Al-Fatihah ki bawang dua buku surona Puang Taala, Nabitta. Taroni, iyanaro. Jokka. Wettunna jokka, hadirin sidang jamaah, iya tongeng ro bawang alhamdulillah baca, nappa nasappuruseng mappammula cappa aje lettu cappa gemme tuli nasappuruseng iyaro nabaca Al-Fatihah. Akuasanna Puang Taala, magi teppatokkongngi iyaro matu malasanna, de nakkeda tokkong. Alhamdulillah, mana bacana. De nakkeda tokkong, mana teppa langsung tokkong. Iye, mabbicara. Mario ladde tauwe kuro kampong. Onro riona tauwe kuro kampongnge majjappa tomatoa kamponna. Tungke-tungke bola, nare maneng bembe iye, mabbere maneng bembe konna iya anak gurunna Nabitta. Mabbere maneng bembe. Makkedani, mappikkiri anak gurunna Nabitta, makkeda, "Bekko carana iye, wala ga dega, wala ga dega." Tapi maddeppungni bembe ko. Lesu jolo mappissa ko Nabitta. Makkeda, "Surona Puang Taala, leppakka ku seddi kampokku tu tulle, tu kulle seddi le ratte kampokku, leppakka mabbenni ko, nengka tomatoa kamponna tauwe malasa, na de nengka najappa, dega dottoro ni sicocok, dega obat ni sicocok. Magi nengka rissekka, makkeda puraka magguru ko idi, na alhamdulillah, bawa guru e surona Taala. Na melo tulung, makkeda saba-sabaki kasi wedding ammani na masih Puang Taala. Magi nengka tappa majjappa toni surona Taala, tudangi tokko nappa mabbicara." Na onro rennunna tauwe kuro surona Taala, nalekka bembe. Tungke-tungke bola kuro mabbere maneng bembe tassiddi, ilalenna tassiddi bola mabbere bembe. Napodanni Nabitta, makkeda surona Taala, "Walaika." Napodanni Nabitta, "Walaika." Makkeda Nabitta, "Alai." Alai. Naseng, detto kan namarikan surona Taala, makkeda, "Alai." Nasaba ayat mubacangngi, alhamdulillah mubacangngi, nappa majjappa. Na daripada sanro mega, sanro balle-balle na tidak na, tapi dapat nala bembe, ya iko ayat mubaca, alai. Makkeda iyaro anak gurunna Nabitta, pekko carana Puang Taala na mega ladde, jadi makkeda Nabitta, "Alai to kamane sesa." Alai to kamane sesa. Ini mana bisa jamaah. Jadi aja tacapa itu ayat suratul Fatihah itu alhamdulillah. Ya lo nak lawan Nabitta makkeda, aku to jokka minta tolak, namu alhamdulillah mubacangngi. Apa itu hadis saja? Itu kalau ini yang kedua hadis saja makan. Itu nak gurunna Nabitta. Ko to jokka mita to malasa, namo maga ladde'na, mo maga ladde'na, aja tapakatau-taui, aja tapakatau-taui, pakarioni. Apa tenna tu biasa to jokka mita to malasa. Makkedai pura wengkengarang tu, dessa na marigaga mabballe patuoki, mabballeki, tapi loki patuoki mo mattaue. Ih, makkedai mati, dessa na marigaga. Apa koroni babuana, lalani pappada iyewe matette. Nakko itanna makkue, kamu cedde nonno, ih, na matette ladde. Aga nako, maga ka kita, mudah kade, ah, ini mana aga. Oh, ini mabbali batu makkeda, Makkadiro ya, magi di ko itanre makku kamo mapeca cedde, kamo mapeca cedde. Ya, ya, maladde pi dei, matadde ni, mabolo ni warnana ko ipake itanre waktu di muna pappada batu. Nasemagani pale kasi ero sa, kamu ikro he, ma pemor ni pemar he, nonno mi tasi pemar he, kami rumah kare, kami rumah kare. Matti tu to mana saya maka tanda foto ya tu acue. Matti tu, iya mina rekko jokkaki mita to malasa, lala meni pembuatan. Disuruh, maka ka tinggal caboka ya. Caboka. Nappa kola sama pak. Ai, dengan agama lampi. Dengan lampi. Nah, aga na podang naseng. Amore, maladde mu, maladde mokko. Anu amore, de maladde. Mappakkoto persis salah satu kan. Iyaro mantes. Amore, gunawa-nawai. De na maladde. Idi maladde mo. Kalena de na maladde. Gunawa-nawai amore. Iyaro napake kadang. Gunawa-nawai amore kasi de na maladde. Maladde mokko. Tappa matero to malasa-lasa. Magani pale amore sanda kurangi lama. Deka alena patang. Iyaro to mati to malasa. Itu hadirin sidang jamaah. Bettuanna aja ipakatau-tau to malasa. Orangngi makkeda de na marigaga, de na marigaga. Itu hadirin sidang jamaah. Jadi, ino na makkeda, "Esa marigaga to mabbelle loki patui." Apa makkedana, "Ai, amore, makkeda pale amore, masa kurang ilang, ai, de gaga." Makkita biasa ya, orang tau malasa dapat tahu. Iya, hadirin sidang jamaah. Aina nappagguruang Nabitta, nomor seddi, lokkaki mitai, yang kedua, tiwi-tiwirengngi agaga, yang ketiga, aja tippakatau-taui. Bettuanna pakario-rio, makkeda maga pa ya, maladde'pi nai, desa na marigaga. Kami rohi, magalani memang, manu memang. Nene itu semangatna kasi, menjadi semangatna. Inilah hadirin sidang jamaah, ri tujunna elorna kewajibanna selleng, elor ibadahna selleng, itu wa iyadatul marid, menjenguk orang yang sakit, menjenguk orang yang sakit. Bettuanna siarai to malasa. Nappa de to jokka bawang naseng kita. Naukiraki deceng malaikat sisebbu. Itu to jokka mita to malasa. Yang ketiga, hadirin sidang jamaah, kewajibanna selleng, elor ibadahna selleng, wa itba'ul janaiz. Artinya itu menghadiri orang yang mati. Menghadiri orang yang mati. Nasaba, iya ku to jokka to tu mita to malasa hadir asal to mate, itu lolongeng tokki appalang hadirin sidang jamaah. Nasaba ero narampe ro Nabitta, "Man syahida janazatin hatta yusalli alaiha falahu qiratun." Nigi-nigi tau hadiriwi to matewe, to hadiriwi to matewe, mappammula matena hadirin sidang jamaah, hatta yusalli alaiha, gangka isampajanginna, isampajanginna, ero nakaseng Nabitta, falahu qiratun, mappammula matena nahadiriwi lettu cemme nappa isampajangi, falahu qiratun, naseng Nabitta, yarengngi appalang seddi qirat. Aga yaseng qirat naseng Nabitta? Iyanaritu appalang pappada lona seddi bulu maloppo. Appalanna iyatu narekko to jokka hadiri to mate. Itu. Tapi iyaro naseng Nabitta, sambunganna naseng Nabitta, nigi-nigi tau hadiri to mate, icemme, isampajangi, nappa nantara lokka ku kubburu'e, nantara lokka ku kubburu'e, itu ipaggennekengngi dua qirat. Iya, ko nantara lokka ku kubburu'e. Iya. Dua qirat yalengngi naseng Nabitta, appalanna pada lona dua bulu loppona. Iya, ko nahadiri to mate tena langka nantara lokka ku kubburu'e. Yang kedua, hadirin sidang jamaah, makkeda ero ko tau jokka macce mantara to matewe, nasunnakengngi Nabitta, cellekki mita ipasuru. Cellekki mita ipasuru. Jadi, iyatu ko ipasuru tauwe, dua gunana hadirin sidang jamaah. Iyatu biasa engkalinga narampe to riolota, makkeda nigi-nigi tau palloreng akko to matewe, pakkatuna tau tu tau kunissenni mate bali bolana. Dena najokka, dena kanonro bolana. Metallaka. Mita ladde. Iyaro biasa kalina, kedua sama, nigi-nigi metau ko to matewe, kokka to mate Juma, lokka ko mitai basuru. Lokka ko mitai basuru, insya Allah, pada itu. Atau teremu tu ko mate, iyaro gunana nomor siji. Yang kedua, gunana nomor seddi ko irita tauwe ipasuru koro calorinna ro kalebungnge, ko to engka mua teppe'na, tattambai teppe'na. Magi na tattamba teppe'na, nasaba ko nitani ipasuru tauwe aga napau, wih, de'tongeng gaga waramparanna tauwe nasalai, asanna de' natiwi, nasalai maneng tongeng ro, ero yanni, tingka tellu bola batunna pitu, tona la ilaha illallah, kaci bawang natiwi, itu hadirin sidang jamaah. Nah, iyatu aga massabara kira-kira hadirin sidang jamaah, iyatu to matewe, nailawa pepeng. Yaccangngi langsung sigessa tana timbunanna ro onnang. Magi ni yaccang senang sigessa tana timbunanna, nasaba iyatu to matewe naseng gurutta, ipakelo matu sinampe, ako medde'ni pengantarana 100 meter. Iya, ko medde'ni pengantara 100 meter, ipakelo cinampe untuk missengngi alena mate. Ipato cinampe, de' mettu maneng. Menurut perintah Rasulullah, ipato cinampe untuk missengngi alena makkeda matena. Itu hadis saja, Pak. Iyanatu nappi ilawa pepeng. Gangkanna nappi tu iyaro to matewe hadirin sidang jamaah, yallorengngi Pu Imang nabukka passiona ulunna. Nabukka passiona ulunna. Bukkai Pu Imang. Appitangngi rupanna. Appitangngi rupanna. Jadi, iyanaro matu, ako medde'ni 100 meter pengantarae naseng gurutta, tabbukkani tu matanna, natangngani salangkanna kanang. Nite makkeda mapute salangkakku kanang. Kaci kapang. Naitasi salangkanna kiri, nasakkaci to je wita. Nasappurusi rupanna, lanya toga pakkitakku masala-sala. Natangngasi kanang mapute, natangngasi kiri mapute. Nasappurusi rupanna. Napakessingi si tangngana ero kanang. Nite makkeda mapute, nita tu kiri makkeda mapute. Ayana tu natokko naseng gurutta, nasappurui watakkalena lettu cappa ajena, natangnga manengngi makkeda mate tongenna ro nasaba kaci maneng mani ku watakkaleku. Kaci maneng mani ku watakkaleku, mate tongenna ro. Iyanatu nagorana hadirin sidang jamaah naseng gurutta, mollii iyaro to napojinna ku lino, na de'na gaga gunana, goraki kukkuni kubburu'e. Igapi melo mengkalinga hadirin sidang jamaah. De'na gaga. Jadi iyanatu hadis jamaah, iyanatu onnang narekko ero naro itiwini tae ku kubburu'e, aga yulereng itu karanda mayat. Iye, karanda mayat. Ka akkulerenna tu tasseddi masigi biasa. Iya pale pura gaga pepeng iye kurang, iya tonaro naddanringeng tauwe matu ko mate. Iyanatu ku itimpani cakko-cakkona tauwe, tuli makkedani tu tauwe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," de'gaga puang sangadinna Puang Ta'ala. Nappa iya ko engka ana'na duppani Pu Imang, iko ana'na ko monrinna Pu Imang duppaki, seddi tengngana, seddi ajena, duppaki, tampaini, ampaini. Iyanaro ku yampaini tu nonno hadirin sidang jamaah. Ipasuruni tu mangolo ore, ipasuru mangolo ore. Iya, mangolo ku kiblae. Tapi iyaro naro wettunna mangolo ku kiblae hadirin sidang jamaah, engka tu tana tuli nampai Pu Imang. Tuli nampai Pu Imang. Makkeda de tellu, tellu kemmu ero tellu, eka tellu iyare tana Pu Imang, kabe Pu Imang, tana pabbokna. Iya, podangngi Pu Imang, kada kan tana pabbokmu. Iyanani paccappureng itu anu. Iyaro, tapi makkeda gurutta, gurutta pada jadi pimpinan mangkoso puro ikaling makkedae. De, iyatu sebenarnya tu tomate, Pak. Kongka tau macecceng akko tanaewe. Kongka tau macecceng ku tanaewe, wettunna monro ko lino, de engka nakenna tanana, saba namu tanana tau itu dinalato, poda bawanni gere makkeda aja, poda nitu imam makkeda tania tana bapakmu, poda bawanni imam makkeda, hei, hei, wettummu monro ko lino, de nakenna tanamu, Oke, tanah e, tanah paggenne' mu anre ni, genne' itu. Nappai godang anre ni, genne' itu. Apa? Mega tu tau ku lino, hadirin sidang jamaah. Yewa mabbali dara. Dia kan genne' tanah, mana tanah tu lino to. Iya, mukamma tassijakka tanana tau ya, betul lagi tanah yang berbeda semua sijakka, maka ku sedih to. Ya, padahal itu betul tahu, disuruh bapak kadang-kadang, betul kan, pacci-pacci itu ni, pacci itu, oh, iya, mati muna, masertifikat ya, nuna tahu. La haula wala quwwata. Sijakka muna masertifikat, betul lagi tanah yang semua, aku sedih itu. Au, iya, kadang-kadang tu tau apa? Jadi, udah apa ni? Apa ku iya, mabbali galung. Masya Allah, desa je gaga. Dawauli nakatero beta wewe. Iye, iye, masih mabbali pangempang. Depa jana. Uli nakatero petauna pangempang. Mabbali dare, makkutiro pala dede ka, tak tau nataro, nakai mana ya, wa, tuling pala ya taro. La ilaha illallah. Na deto na massempajang. Tapi kata kota massempajang, apa? Itu pajang pina. Itu hadirin sidang, berarti dia mana berangkat sempajang bangsa. Akhirnya ini. Nah, namasuk roda Nabi tero, makkeda mengantar, maksudnya yang menghadiri orang yang mati, menghadiri orang yang mati. Jadi, narekki appalang Puang Allah Taala, dena itu na tau malasa jokka iritang, iraki malaikat Puang Allah Taala sisa kudeceng. Tau mate si iri jokka iritang, iye, mappammula yang sempajangi, sana cemme sempajangi, lettu'na tu kuburu, nalessiki appalang Puang Allah Taala, dua kiratna sanaditta, hadirin sidang jamaah. Onro kanja'na tu ini sebenarnya tu, itu hadirin bawang. Apalagi hadis jamaah, itu kewajiban Islam terhadap Islam lainnya, yaitu wa ijabatu da'wat. Aga ero, iyanaritu menghadiri undangan. Aku nundang kepada taselleng, insya Allah makanja tu dihadiri hadis jamaah, sebab biasa kiro pada taselleng, yakko maka senang, aga napau, makare, tanya toje, yaitu agatta sanna wapparluang itu passolota. Yang penting watakkaleta wapparluang. Iye, nasaba memang hadirin sidang jamaah. Biasa metto ka tau paui makkeda, namo ulaweng pabberemu, salaka pakkiringemmu, narekko tannia watammu na watakku tappasau uddani. Bettuanna watakkaleta melo mita. Iyanatu namalebbi to, narekko ihadiri undangangnge undang pada taselleng. Yang terakhir, hadirin sidang jamaah, hakna sellengnge lao ri padanna selleng, iyanaritu wa tasmitul atis. Artinya itu mendoakan orang yang bersin, mendoakan orang yang bersin. Apakah itu biasa tau bersin to? Pak Maju Hormat itu bersin? Iya, engka tau bersin, pappada bami bembe, tapi mappas bang. Iya, engka to tau asing. Apa, apa, apa? Iya, engka to tau betul lala, apa dibola bengkel dia? Iya, na waktu kan berasing ni, na apa, masa dikiki mo. Tappa irisa si makarian, si ero berasing. Beda kan berasing pada-padana. Inilah hadirin sidang jamaah. Jadi, ya, ku berasing, ini to berasing ini, ya, ada lagi, alhamdulillah, alhamdulillah. Syukur ki masuan, apa rasa itu masuan. Napa ini ku mengkalinga kalian Allah, karena bodoh nama si Allah Ta'ala, ya, ibu lah. Jadi ibu dan bapak, iya deh hakna sellengnge, daripada selleng, liman rubai nomor seddi, iyanaritu raddus salam, menjawab salam, bali dari sellengnge ri kaungkana madeceng supaya siloruangekki ri tujunna iyaro nasaba pareluruang. Onalorki selamat. Yang kedua, iyanaritu wa iyadatul maridin, menjenguk orang yang sakit, baik di rumahna, bolana, baik makkutoparo ri rumah sakit. Yang ketiga, hadirin sejamaah, yaitu menghadiri orang yang mati, ya, mappammula matena lettu disempajanginna, ya, nalekki Puang Allah Ta'ala, nakir malaikat tasana dua kirat, akhir, appalang bulu sidi. Demi ku lettu i antara nasaba lettu aga sanna ri kuburu, namakennekki dua kirat nasana Nabitta Puang Allah Ta'ala, appalang pada bulu dua bulu. Yang terakhir adalah mendoakan orang yang bersin. Jadi, hadirin jamaah, mudah-mudahan barakka Allah Ta'ala ri tujunna idi sellengnge, lao ri padatta selleng to siruntu, to mabbere selleng supaya napassalamaki Allah Ta'ala. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.